Lala 40. Yijiemɔ lala. Mikɛ tsuishitoo kwɛ Yehowa gbɛ, eba etoi shi ni enu mibolɔmɔ lɛ. Efã mi kɛjɛ hiɛkpatamɔ bu lɛ mli, ejie mi kɛjɛ ŋmiamɔ lɛ mli, ni ekɛ minaji mamɔ tɛsaa nɔ, ni eha minane mɔ shi. Etsɔɔ mi lala hee ko lamɔ, no ji lala ni akɛjieɔ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ yi. Mɛi babaoo aaana, ni amɛaashe gbeyei, ni amɛkɛ amɛhiɛ aaafɔ Yehowa nɔ. Ajɔɔ gbɔmɔ ni ŋɔɔ ehiɛ fɔɔ Yehowa nɔ, ni ekɛ hewolɔi ebɔɔɔ, ni ekɛ mɛi ni duɔ gbɛ kɛyanyiɛɔ amale nyɔŋmɔi asɛɛ lɛ hu ebɔɔɔ lɛ. Ao Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ, onaakpɛɛ nibii lɛ fa babaoo ha wɔ, ni ojwɛŋmɔ ni oyɔɔ yɛ wɔhe lɛ hu fa naakpa. Mɔ ko bɛ ni akɛ lɛ aaato ohe. Kɛji majaje ni mawie he lɛ, amɛfa fe bɔ ni aaanyɛ akane. La afɔle kɛ niyenii afɔle lɛ onyaaa he, shi moŋ ogbele mitoiŋ faŋŋ. Shãa afɔle kɛ esha afɔle hu otaooo. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, Naa mi, miba. Mi ni aŋma mihe sane yɛ wolokpo lɛ mli lɛ, mi-Nyɔŋmɔ, eŋɔɔ minaa akɛ mafee osuɔmɔnaa nii. Omla lɛ yɛ mitsui mli. Ao Yehowa, miijaje kpɔmɔjurɔ sane lɛ yɛ asafo kpele lɛ mli. Naa, ole hu akɛ mimuako minaa. Oyelikɛbuamɔ ni okɛhereɔ yiwala lɛ, mitsimɔko nɔ yɛ mitsui mli. Mijaje onɔkwaleyeli kɛ oyiwalaheremɔ lɛ mitsɔɔ. Mishwieko osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ onɔkwale lɛ nɔ yɛ asafo kpele lɛ. Ao Yehowa, kaakama mi omɔbɔnalɛ lɛ. Ha osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ onɔkwale lɛ abaa miyi daa. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Ejaakɛ efɔ̃ɔji ni anyɛŋ akane ebɔle mi kɛkpe. Mihe eshai lɛ fa fe mi, bɔ sɔŋŋ ni minyɛɛɛ mihiɛ nɔ mawo. Amɛfa fe miyiteŋ tsɔi, mitsui po efã yɛ mimli. Ao Yehowa, ofainɛ ni ojie mi. Ao Yehowa, yoo bua mi oya. Mɛi ni taoɔ mihiɛ akpata lɛ, ha amɛhiɛ agboi, ni amɛhiɛ ashwie shi. Mɛi ni taoɔ mi awui aye lɛ, ha amɛku amɛsɛɛ, ni amɛhe guɔ agbo. Mɛi ni kɛɔ mi akɛ, Gbee biakle lɛ, ha amɛhe ajɔ amɛhe yɛ amɛhiɛgbele lɛ hewɔ. Shi moŋ, ha mɛi fɛɛ ni taoɔ osɛɛgbɛ lɛ anya, ni amɛmii ashɛ amɛhe yɛ omli. Mɛi ni sumɔɔ odɛŋ yiwalaheremɔ lɛ akɛɛ daa akɛ, Yehowa je agbo. Tsɛbelɛ ohiafo ji mi, ni efi mi moŋ nɛ, shi kɛlɛ, Nuŋtsɔ lɛ jwɛŋɔ minɔ. Ao mi-Nyɔŋmɔ, bo ji mibualɔ kɛ mikpɔlɔ, kaatsɛ kwraa kwraa. Hallelujah. Lala 41. Helatsɛ ko sɔlemɔ. Ajɔɔ mɔ ni jwɛŋɔ ohiafo nɔ. Gbi fɔŋ nɔ lɛ, Yehowa aaahere lɛ. Yehowa aaabɛ eyi ni ena wala, ni aaajɔɔ lɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni oŋɔŋ lɛ owoŋ ehenyɛlɔi ni taoɔ lɛ lɛ adɛŋ. Yehowa aaatsɔmɔ lɛ yɛ ehela saa nɔ, ni eeetsa ehelai lɛ fɛɛ tswɛm eha lɛ. Mi lɛ, mikɛɛ akɛ, Ao Yehowa, naa mi mɔbɔ ni otsa mi, ejaakɛ mifee esha mishi bo. Mihenyɛlɔi lɛ wieɔ mihe kɛ jwɛŋmɔ fɔŋ. Amɛkɛɔ akɛ, Mɛɛbe eeegbo, ni egbɛi aaalaaje kwraa kwraa hu? Kɛji mihenyɛlɔi lɛ ba mi sramɔ lɛ, amɛkwaa amɛwieɔ sato wiemɔi, be mli ni amɛjwɛŋɔ efɔŋ yɛ amɛtsuiiaŋ, ni kɛ amɛje kpo lɛ, amɛyagbaa nɔ. Mɛi fɛɛ kwa ni nyɛɔ mi lɛ, amɛwieɔ mihe ablɛbi, ni amɛsusuɔ efɔŋ amɛhaa mi. Amɛkɛɔ akɛ, Gbele hela ni emɔ lɛ lɛ, ni shi ni eka nɛɛ eteŋ shi. Mi diɛŋtsɛ mishiɛntsɛ po ni miheɔ lɛ miyeɔ, mɔ ni yeɔ midɛŋ aboloo lɛ, efã ntia eshi mi. Shi bo Yehowa, naa mi mɔbɔ, ni otee mi shi, koni mawo amɛhe nyɔmɔ. Enɛ mikɛaale akɛ oyɛ mihe tsuijurɔ lɛɛlɛŋ. Ejaakɛ mihenyɛlɔi lɛ yeko minɔ kunim. Owoɔ minɔ, ejaakɛ mifeɔ nɔ ni ja. ni oto mi yɛ ohiɛ kɛmiiya naanɔ. Ajie Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ yi kɛjɛ naanɔ kɛyashi naanɔ. Amen, amen, hallelujah. Lala 42. Mɔ ko ni yɔɔ nom ŋɔɔ mli sɔlemɔ. Bɔ ni ofrote shweɔ faa ni hoɔ lɛ, nakai nɔŋŋ misusuma shweɔ bo, Naa Nyɔŋmɔ. Misusuma miiye bo Nyɔŋmɔ, ni ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ he kumai. Te be po ni maba, ni mabana Nyɔŋmɔ hiɛ hu? Mihiɛ yaafonu etsɔ mi niyenii shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ, be mli ni mɛi biɔ mi akɛ, nɛgbɛ o-Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ lɛ. Miwerɛ hoɔ mihe kɛji mikai enɛɛmɛi, bɔ ni mikɛ asafo yuu nyiɛɔ, bɔ ni amɛtoɔ yuu, ni minyiɛɔ amɛhiɛ kɛyaa Nyɔŋmɔ we lɛ, bɔ ni asafo lɛ bɔɔ oshe kɛ miishɛɛ, ni amɛkɛ shidaa lalai yeɔ gbijurɔ lɛ. Ao misusuma, mɛɛba ofee mɔbɔmɔbɔ nɛkɛ? Mɛɛ yeyeeye ofee yɛ mimli nɛɛ? Okɛ ohiɛ afɔ Nyɔŋmɔ nɔ, ejaakɛ shi majie eyi ekoŋŋ kɛ̃, mɔ ni ji miyelikɛbualɔ kɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ. Misusuma efee mɔbɔmɔbɔ yɛ mimli, no hewɔ ni mikaiɔ bo yɛ Yordan shikpɔŋ lɛ kɛ Hermon gɔji lɛ nɔ, kɛ Mizar gɔŋ lɛ nɔ nɛɛ. Onujɔi lɛ gbɛɛmɔ jijeɔ eko nyiɛ eko sɛɛ. Oshɔkei kɛ omlɛmlɛi lɛ fɛɛ ekumɔ eshwie minɔ, ni esuu miyi. Shwane lɛ, Yehowa jieɔ esuɔmɔ ni tsakeee lɛ kpo etsɔɔ mi. Ni nyɔɔŋ lɛ milaa Yehowa he lala, ni misɔleɔ mitsɛɔ mi-Nyɔŋmɔ, mɔ dɛŋ ni miwala yɔɔ lɛ. Mikɛɔ Nyɔŋmɔ, mitɛsaa lɛ akɛ, mɛɛba ohiɛ ekpa minɔ? Mɛɛba sa akɛ manyiɛ mɔbɔmɔbɔ yɛ haomɔ ni henyɛlɔi lɛ haoɔ mi lɛ hewɔ? Ahora ni mihenyɛlɔi lɛ bɔɔ mi lɛ shaa mi tamɔ fla, be mli ni amɛbiɔ mi daa akɛ, nɛgbɛ o-Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ lɛ? Ao misusuma, mɛɛba ofee mɔbɔmɔbɔ yɛ mimli nɛkɛ, ni mɛɛ yeyeeye ofee yɛ mimli nɛɛ? Okɛ ohiɛ afɔ Nyɔŋmɔ nɔ, ejaakɛ shi majie eyi ekoŋŋ kɛ̃, mɔ ni ji miyelikɛbualɔ kɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ. Hallelujah. Lala 43. Mɔ ko ni yɔɔ nom ŋɔɔ mli sɔlemɔ. Ao Nyɔŋmɔ, ye misane lɛ oha mi, ni obu mi bem. Fã mihe yɛ maŋbii ni sheee bo gbeyei lɛ adɛŋ. Jiemɔ mi yɛ shishiulɔ kɛ mɛi ni yeee anɔkwa lɛ adɛŋ. Ejaakɛ bo ji Nyɔŋmɔ, mɔ abo ni mibaa. Mɛɛba oshɛ mi ofɔ? Mɛɛba sa akɛ manyiɛ mɔbɔmɔbɔ yɛ haomɔ ni henyɛlɔ haoɔ mi lɛ hewɔ? Ao, ha ola kɛ onɔkwale lɛ aba koni amɛbatsɔɔ mi gbɛ. Ha amɛkɛ mi aba Zion, ogɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ, kɛ osɔlemɔwe lɛ. Kɛkɛ lɛ maya Nyɔŋmɔ afɔleshaa latɛ lɛ he, maya Nyɔŋmɔ ni haa mi miishɛɛ kpeteŋkple lɛ ŋɔɔ, ni matswa saŋku mikɛaajie oyi. Ao Nyɔŋmɔ, mi-Nyɔŋmɔ. Ao misusuma, mɛɛba ofee mɔbɔmɔbɔ nɛkɛ, ni mɛɛ yeyeeye ofee yɛ mimli nɛɛ? Okɛ ohiɛ afɔ Nyɔŋmɔ nɔ, shi majie eyi ekoŋŋ kɛ̃, mɔ ni ji miyelikɛbualɔ kɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ. Hallelujah. Lala 44. Hebuu he sɔlemɔ. Ao Nyɔŋmɔ, wɔnu kɛ wɔtoi. Wɔblematsɛmɛi lɛ egba wɔ nibii ni otsu yɛ amɛyinɔ yɛ blema bei lɛ amli. Bɔ ni bo diɛŋtsɛ oshwie maji lɛ, ni otɛŋ owebii yɛ jɛi. Bɔ ni ohao maji krokomɛi lɛ, shi owebii lɛ, oha amɛshwere. Ejaakɛ jeee amɛ diɛŋtsɛ amɛklante nɔ amɛtsɔ amɛŋɔ shikpɔŋ lɛ, asaŋ jeee amɛnineshiwalɛ ha amɛye kunim, shi moŋ ohewalɛ kɛ onyɛmɔ naa, kɛ ohiɛ ni kã amɛhe lɛ ha amɛye kunim, ejaakɛ oyɛ amɛhe tsuijurɔ. Bo ji mimaŋtsɛ kɛ mi-Nyɔŋmɔ. Bo oha Israel eye kunim srɔtoi lɛ. Ohewalɛ naa wɔtsirɛ wɔhenyɛlɔi wɔtswia shi yɛ. Ogbɛi mli wɔnaanaa mɛi ni teɔ shi woɔ wɔ lɛ anɔ yɛ. Ejaakɛ jeee migai nɔ mihiɛ kã, asaŋ jeee miklante aaahere miyiwala. Shi moŋ bo ohere wɔyiwalɔ yɛ wɔhenyɛlɔi adɛŋ, ni oha mɛi ni he tsɛɔ wɔ lɛ ahiɛ gboi. Bo Nyɔŋmɔ, onɔ wɔshwaa wɔfɔɔ daa nɛɛ, ni wɔdaa bo shi daa kɛaatee naanɔ. Enɛɛmɛi fɛɛ sɛɛ lɛ okwa wɔ, ni oba wɔ shi, ni okɛ wɔ efaaa ta dɔŋŋ. Ohaa wɔjoɔ wɔhenyɛlɔi anaa foi, ni wɔhenyɛlɔi lɛ haa wɔ nii. Ofee wɔ tamɔ tooi ni akɛ amɛ miiya gbeehe, ni ogbɛ wɔ oshwa majimaji lɛ amli. Ohɔɔ omaŋbii lɛ ofo, ni ahe amɛ mlɛo. Oha mɛi ni bɔle wɔ kɛkpe lɛ bɔɔ wɔ ahora. Mɛi ni bɔle wɔ lɛ yeɔ wɔhe fɛo, ni amɛŋmɔɔ wɔ. Oha wɔtsɔmɔ mɛi ni abuuu amɛ yɛ majimaji lɛ ateŋ. Wɔtsɔmɔ hefɛoyeli nii wɔha majimaji lɛ. Minaa mihiɛshishwiemɔ lɛ daa jenamɔ tuu, ni hiɛgbele hu emɔ mi yɛ ahorabɔlɔi lɛ kɛ sopalɔi lɛ awiemɔi ahewɔ. Ni hiɛgbele hu mɔɔ mi kɛ mina mihenyɛlɔ kɛ oweletɔlɔ lɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ eba wɔnɔ moŋ nɛ, shi kɛlɛ wɔhiɛ kpako onɔ, ni wɔkuko wɔkɛ oteŋ kpaŋmɔ lɛ. Wɔkwako bo, ni jeee akɛ wɔbako wɔjeŋ tamɔ bɔ ni otaoɔ lɛ. Shi kɛlɛ okumɔ wɔ butubutu yɛ ŋaŋ gbei ahilɛhe, ni okɛ duŋ kabitii eha wɔnɔ nɛɛ. Eji wɔhiɛ kpa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi lɛ nɔ, ni wɔyaja maŋsɛɛ nyɔŋmɔ ko kulɛ. Ani bo Nyɔŋmɔ, oleŋ lo? Ejaakɛ ole tsuiiaŋ teemɔŋ nii. Naa, ohewɔ lɛ akpataa wɔhiɛ be fɛɛ be, ni abuɔ wɔ tamɔ tooi ni ayaagbe amɛ. Ao Nuŋtsɔ, tee shi, mɛɛba owɔɔ? Ohiɛ atsɛ, kaashɛrɛ wɔ oshwie kɛmiiya naanɔ. Mɛɛ hewɔ okɛ ohiɛ etee? Mɛɛba ohiɛ ekpa wɔmanehulu kɛ yi ni awaa wɔ lɛ nɔ? Ejaakɛ anaanaa wɔnɔ yɛ shikpɔŋ, ni wɔgbɔmɔtso ekasu mli. Tee shi ni obaye obua wɔ, yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ hewɔ lɛ, heremɔ wɔyiwala. Hallelujah.